Amazone, femme qui appartient à une tribu légendaire et mythologique de la fable grecque. Sa légende naît au rivage méditerranéen et dans les forêts où vivent les chevaux sauvages. L'Amazone est une guerrière d'un mâle courage, une cavalière adroite et puissante, qui demeure cependant féminine dans sa force. Nous avons d'elle d'innombrables images, au combat, blessée, Penthésile surtout, fille de Mars, qui vint au secours des Troyens contre les Grecs et que tua Achille. Les Amazones rejetaient les enfants mâles et se brûlaient la mamelle droite afin qu'elle ne les gênât point dans le maniement de l'arc. C'est pourquoi on les appelait Amazones sans mamelle. Mais les sculpteurs et les peintres ne les mutilent pas si cruellement. L'Amazone survit à la civilisation grecque et à sa légende. Rubens les déchaîne contre Thésée sur le pont du Thermodon, et à travers les siècles, elle hante encore nos peintres les plus récents. Au temps moderne, elle incarne la fière et élégante cavalière, la chasseresse des forêts. La pudeur du temps les habille d'une longue robe de drap qui cache jusqu'à leurs chevilles, et cette robe elle-même, les couturiers la baptisent Amazone. Puis, de nos jours, la femme se libère, non pas de la pudeur, mais des contraintes vestimentaires. Elle monte à la façon des hommes, comme ses ancêtres mythologiques. Elle dompte les chevaux sauvages, quand ils veulent bien y consentir. Elle prend part aux compétitions sportives, où elle brille et triomphe comme Michel Cancre, et ne le cède en rien au sexe prétendu fort. Certaines même, vous avez reconnu Conchita Cintron, combattent le taureau dans l'arène, héritières directes par la précision, l'élégance, la témérité de leurs aïeuls qui chevauchent des batailles sur les frontons grecs. Dépassant les bornes de l'antique jeu hippique, elle se hasarde dans les profondeurs sous-marines où elle semble conduire des chars. Elles survolent sur leurs montures aériennes la terre, chevauchant les nuages, qu'elles se nomment Amelia Earhart ou Jacqueline Auriol, et ne craignent pas les plus audacieuses voltiges dans le ciel. L'Amazone est aussi un fleuve. Il baigne des terres immenses. L'Espagnol Orellana, qui l'explora le premier au XVIe siècle, raconta qu'il avait trouvé sur ses bords des tribus de femmes guerrières qui, elles aussi, condamnaient leurs enfants mâles, d'où son nom. Est-ce leurs descendantes que nous voyons danser aux sources de l'Amazone, religieusement et sauvagement? Ainsi, ce mot d'Amazone éveille en nous les plus riches résonances. La femme héroïque dans toute sa grâce puissante, le cheval fougueux et dompté, le fleuve le plus considérable de notre terre, immense, inépuisable.